ending to that for samsara. อย่าเกรงใจนะ Don't be considerate, okay? เกรงใจไม่ใช่สมบัติของผู้ดี Being considerate is not the quality of the noble one. แต่มันเป็นสมบัติของผู้ที่ยังหลงอยู่ Instead, it is actually the quality of those who are still being deluded, ไม่ใช่ของผู้ดี not of the noble one ไม่ at ใช่สม all. บัติของผู้ดีมันสำหรับของผู้ยังหลงอยู่ Those who are still being deluded, they have this quality. คุณต้องสงบเฉด Because if the one who is not deluded, then the mind is kind of instantaneous total cutting ช่วยกันอย่างเดียว only. นอกเหนือทั้งเกรงใจนอกเหนือทั้งตัวไม่เกรงใจ Beyond being considerate and not. นะเกรงใจไม่เกรงใจมันยังเป็นอารมณ์ประดิษฐ์ประดอยอยู่ Because being considerate and not is still the emotions that is formed up, that is decorative. นี่เป็นภาวะตัณหาภาวะ It is the desire that wanting to have to be, to get, to gain, to become. สงบเฉด Be instantaneously cut. Cut the cutting itself. เพราะว่าเวลาเราไปโปรดสัตว์เวลาเราไปสัมพันธ์กับผู้คนมันรับวิบากไปด้วย When you bless the beings, when you relate to the people, you also take on their karmic difficulties. แล้วไอ้ตัวตั้งใจ And also your intention. ระวังตัวตั้งใจ Beware of your intention in blessing. การโปรดมันมีตัวเข้าไปปะทะ Because there is the clashing in there. The self. และตรงนี้มันจะเวทนามาก The self clashes with the karma of the beings. จะกลายเป็นนิวรณ์แล้วก็หมดแรง And then one has to take on the energy that is overwhelmed and then become slack, become no more energy left. พอหมดแรงก็จะแช่ซึมทรง And then one will be in the hindrance, drown, sink in those emotions, those feelings, and then sustain even that. วิบากสรรพสัตว์ก็จะไหลขึ้นมาครอบงำด้วย And also the karmic difficulties of the beings will flow into oneself to dominate oneself as well. ต้องไปแบบไม่ใช่อะไรเนี่ยไป So you have to go in the way that has no one or nothing in yourself with you. ไม่กันแบบไม่ใช่อะไรเนี่ยไม่ Not attached in the way of having nothing within non-attachment. ต้องนอกเหนือความปรารถนาดีในการโปรด You have to go beyond well-wishing in your blessing. เพราะตัวความปรารถนามันยังเป็นตัณหายังเป็นตัวล่อเข้าไปติดลัก Well-wishing is like a trap. Well-wishing is still a desire แหมกรรมวิบากของเรา because it's leading you to be trapped into the karmic difficulties of the beings. ตัวปรารถนาดีนี่คือมันไม่สมุทเฉดมันต้องนอก The well-wishing itself is not instantaneously cutting through. เหนือความปรารถนา So go beyond well-wishing. ไปกับ Well-wishing or not well-wishing, go beyond it. แบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนี่แหละไป Go in the way of not grasping for both grasping and not grasping. ด้วยกันแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไปด้วยกันนี่แหละ Go in the way of not attached to both attachment and non-attachment. แล้วมันจะกลายเป็นไปด้วยกันแบบไม่ใช่อะไรไปด้วยกัน In this way, going will be in the way that has nothing that is going with เอง automatically. ไม่ใช่อะไรไปด้วยกัน Not about relating to anything when going. ที่ผ่านมาแล้วอะไรไปด้วยกันหมดแรงวันนี้หมดแรงมีแรงคืนนี้
The monk is talking about his energy that is lost from the blessing. คือมาหาหลวงพ่อแต่ละครั้งเนี่ยที่เหี่ยวมาก็เริ่มชื่นดูภาพล้างเองนะ When seeing Luongpor every time coming back to the temple, Luongpor has the mighty force that can help cleanse for everyone. พ่อปวดแต่ไม่ต้องพูด Luongpor blessed in the way without words, normally. ถ้าพูดนี่ถือว่าของแถมให้ Whenever Luongpor have to say anything, it's because it is just something that is extra. ที่พูดให้ฟังเนี่ย Like a tip. แถมให้แต่โดยปกติท่านปวดแบบ Normally, Luongpor bless without words, มีขอบเขตในการคลายช่วยหลุดช่วยกันเลย helping through releasing and liberation without limits instantly. ไอ้ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาของท่านเนี่ยมันไปเลย When Luongpor give the essence of not grasping for both grasping and not grasping is immediately out, cleansing ไม่มีขอบเขตเป็นล้าง without limits, แสดงแมงตัวน้อย cleanses all beings, tiny ones or bigger ตาย ones, ช่วยไปด้วยกันหมดสิ่ง helping releasing and liberation for all and everything at once. อย่างต้นไม้ใบหญ้าก้อนหิน Trees, grass, stones, rocks, ทรายสังสารวัฏไม่ใช่สังสารวัฏ sands, สัตว์หรือไม่ใช่ samsara or not samsara, beings or non-beings. สรรพสัตว์ไม่มีสิ่งแบ่งหรือไม่มีข้อแบ่งแยก There is no separation or division at all. When Luongpor blesses, พร้อมกันไปเลย it is at once with the mighty force. สัตว์ไม่ใช่สรรพสัตว์ของท่าน The beings or no beings, Luongpor doesn't give any division. เสมอกันไป It is equal for all. ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเสมอกันไปเลย Not grasping for both grasping and not grasping equally for all. ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เสมอกันไปเลยดับล้างเสมอกันไปเลย Not attached to both attachment and non-attachment, cleansing through the natural extinction equally for all. ของท่านนี่ไม่ใช่ Luongpor doesn't bless just about the beings, but blessing all, whether it is just sand, rock, earth, grass, trees. คิดว่าอะไรเนี่ยกรรมวิบากสรรพสัตว์มาเวียนว่ายตายเกิดที่มีวิบากไว้แค่ไหน You see all the beings that in the cycle of birth and rebirth, how much have they left their own karmic difficulties into the elements? ไม่งั้นเวลาเขาปลุกเสกเครื่องรางของขลังเนี่ยเขาปลุกเสกอะไรเข้าไปมันเข้าไปอยู่ในธาตุสีน้ำ You see, when they do the consecration, all that consecration power will go into all the elements as well. นั่นกรรมวิบากนั่นแหละ These are the karmic difficulties totally. วิบากสติวิบากสมาธิวิบากตบะฌานญาณปัญญาวิ The karmic difficulties of mindfulness, concentration, contemplation, meditative power, บากในโทสะวิบากในราคะมันก็ฝังอยู่กับธาตุ the karmic difficulties within the anger, the karmic difficulties within sensual desires, has been built within the elements. หลายวิบากก็จะฟุ้งซ่านปรุงแต่งก็งุนงิดอะไรนี่นั่นก็ฝัง All the emotions of nervousness, moodiness will be buried within the elements. ไปดูในรูปภาพที่เขียนไว้ตามฝาผนัง You see the mural paintings. คนเขียนใช้จิตแบบไหนมันก็ฝัง Those who painted, whatever they use the mind in certain ways, it will be buried in the mural. นั่นเป็นรูปภาพด้วยปลุกเสกไปด้วยเลย That is the consecration of the mind. เวลาที่คนไปดูรูปภาพไปจะรับวิบากตรงนั้นด้วยเหมือนกัน So when the people look at the mural paintings, they also will receive the karmic difficulties automatically. หัวตึงหัวแบบไหนยังไงมึนแบบไหนนี่ก็มาด้วยรูปปั้นรูปภาพรูปเขียนแบบนี้หมด All the images, the sculptures, the pictures, the paintings, they have all these karmic difficulties in them, all the same. แต่ถ้าเป็นสภาพขององค์มหาบารมีก็
ในรักรูปเหมือนก็ยิ่งแต่พอเห็นปั๊บนี่ก็ดับล้างเลยคุณภาพดับ On the contrary, the sculpture or the images of the great perfection, when you look at them, there is only the cleanses of the natural extinction. ไม่ปรุงเขา There is no further decoration of the mind. ปรุงต่อแล้ววิปลาสทันที Because if there is a decorative mind, it will cause insanity right away. ปรุงอะไรไม่ได้เลย It's impossible to decorate anything. It's impossible to have mental formation. ไม่มีความหมายไปด้วยกันเลย Let's have no meanings altogether with everything. ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกัน Altogether, not having, both having and not having. เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยเวลาไปเวลาจะตื่นไปเข้าไปก็แบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยดำริอยู่ด้วย Whenever you awaken out and brighten out, you have to use the reminder at the same time by not grasping, for both grasping and not grasping altogether. มันก็ได้ทิ้งตัวทิ้งสละตัวสละนะเวลา In this way, at that moment, there is letting go of the letting go itself, renouncing the renouncing itself at the same time. สภาวะไม่จับเกาะสภาวะ Any states of mind will not hang on to itself. สภาวะไม่หมกมุ่นกับการใช้สภาวะ Any state of mind will not be busy, preoccupied with itself. นี่ของเราเวลาใช้ปั๊บมันหมกมุ่นกับตัวใช้ Because whenever you use any mind, you are preoccupied with it. ใช้ตื่นก็หมกมุ่นกับตัวตื่นใช้ When you use the awakening, you also be preoccupied with the awakening. รู้ทะลวงก็หมกมุ่นกับตัวสรู้ทะลวง When you use the breaking through, you also being preoccupied with the breaking through. มันไม่ไร้ร่องรอยไป This has still not without trace, ไม่ทิ้งเครื่องมือมันไม่ทิ้งเครื่องมือมันติดตัว still being attached to the tools, ใช้เครื่องมือ being attached to using the tools. ตัวใหญ่ก็ได้นะมันก็ไปเผชิญกับวิบากของสังสารวัฏด้วยมันก็หมดเลย This will be confronting the karmic difficulties of samsara at that moment. Therefore, you have no energy left. จะไปนอนพักก็โอเค But you can also lie down to rest, no? You'll be okay.